saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa yũmĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 5, mwei wa 5, mwaka wa 2026. Nĩna wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende. Aa nĩmo tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kuwa anapeleka maendeleo kwenu, mlikuwa mnamshangilia Ruto. Wakati analeta huku kwetu, kwa vile sisi sio mashareholder, leo hii mnamuita kuwa ni mbaya. Atongoi ma ODM kũendeea kũtũla mũtĩ Gachagua kwa kũvũthĩĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza. The fate of your payslip rests squarely in your hands. You will have an opportunity next year to participate in reclaiming the dignity of your payslip. Rigathi Gachagua kũkũlya athũkũmi meyovosye kumana na mawũmũ ma ũthũkũmi Kenya. Nĩmwona nĩtaete machines vava. Vava machines ila syĩ Masakũ, ũsyĩthĩa Aga Khan, ũkasyĩthĩa Nairobi Hospital na Kenyatta. Machine imwe twĩ nasyo vaa Kenyatta mai nasyo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti kũete mĩtambo ya kwaĩlya ũiiti Masakũ. Saa zingine sisi wenyewe tunaingia makazi ya ndovu, tunamsumbua kule, naye ndovu anaingia makazi yetu, anakuja kutusumbua pande hii ingine. Mtu akiumizwa na ndovu, shamba likiliwa, anaripoti kwa chief. Na ũsũngĩo wa kũtũa kũendeea kũmanthwa kũmina ngusanĩsyo katĩ wa andũ na nyamũ Kitui. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana athũkũmi nĩavinyĩĩe kĩ-mĩsala? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana athũkũmi nĩavinyĩĩe kĩ-mĩsala? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM kauntinĩ ya Mombasa, evo mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩu, Abdul Swamad Sharif Nassir, nĩwavũthĩĩsye vanene ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kwĩkala aitũla mũtĩ ũtongoi wa Kenya Kwanza. Nĩmamũweta ta mũkavila mũnene na ũla ũtakwĩw'ana e mwĩanĩe nĩ kumana na silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, na ĩla ĩkwatĩte maendeeo isionĩ maiweta kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ. Asukumĩasya isio ila syamũkwatĩte mbau silikalĩ kũthũkũma syĩ syoka. Atongoi aa ĩngĩ nĩmaweta kana mĩtũkĩ kyama kya ODM na UDA nĩkwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ũla ũvanĩte kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ wa mwaka wa 2027, o tondũ Angelina Musee ũkũtũelesya. Wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubali? Aineenea sub-kauntinĩ ya Likoni, ngavana kauntinĩ ya Mombasa na ũla ĩngĩ nĩ ũmwe wa anini ma mũtongoi kyamanĩ kya ODM nĩwavũthĩĩsye ũteti wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aimũweta ta mũkavila mũnene na ũteanĩĩtwe nĩ ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA. Kuwa anapeleka maendeleo kwenu, mlikuwa mnamshangilia Ruto. Wakati analeta huku kwetu, kwa vile sisi sio mashareholder, leo hii mnamuita kuwa ni mbaya. Hatukuungana na William Samoei Ruto kwa sababu ya mdomo ama kwa sababu ya vyeo. Tuliungana na William Samoei Ruto. Hii leo KPA inajenga hapa, ikimaliza kujenga hapa, watu wetu wawe na hifadhi. Sio kila siku tumezaliwa kuwa katika vibanda ambavyo kwamba havieleweki. Nĩwaweta kana kavindanĩ kala waĩ ũtongoinĩ asukumĩsya isio ila syakũnĩie kura silikalĩ kũnewa ĩvuso yĩ mwanya vala yu maweta kana mayĩvikĩĩa kũsyoka ĩtina kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Walikuja hapa wakatoa sumu. Uongozi unatoa kwa Mwenyezi Mungu, binadamu ni sababu. Lakini kama uongozi utaletwa na chuki, ukae huo uongozi, sisi tutasimama na ile njia ambayo kwamba inahitajika. Ĩngĩ yu nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kyama kya UDA kwĩyũmbanĩsya ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo, kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O. Narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha O. Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining. Na our bargaining, UDA wakichukua namba 1, tunachukua namba 2. Na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho. Na hatutabadilika na huo msemo wetu, tutaendelea. Hatuna mambamba, hatuna matusi, lakini tunauza sera tu. Wapwani pia wahesabiwe. Maendeea na kũthingithĩla kũnewa mwanya wa mũnini wa president, maimũweta minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy, Ali Hassan Joho, ta ũtoetye kũnewa mwanya ũsu. Na tunasema ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya, bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, hatoshi? Ali Hassan Joho anatosha, hatoshi? Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania udeputy president of the Republic of Kenya. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũla mũnini wa mũsumbĩ na ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwoonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nĩ mĩtuo ya athũkũmi vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ta vena ndĩvi sya ĩũlũ sya koti, mũsaala mũnini na mawĩthyũlũlũko momũ ma kũthũkũmĩa ala mekũmbĩlĩte mamilioni ma ene nthĩ. Aineenea kũya Ilovi ũmbanonĩ ũmwe wa ũtanĩa athũkũmi kana National Reflection Post Labour Day Forum, ũla ũneenea wambĩlĩlya wa masoko na livoti ya inandũ sya athũkũmi kana welfare mwakanĩ ũyũ, Gachagua nĩwasya kana mĩtuo ya athũkũmi vaa Kenya yĩendee kũthũka kĩla ĩvinda kwa myaka ĩtatũ mĩvĩtu. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineenaa na amwe maene ianda kĩvathũkany'o ma kũtetea aki sya athũkũmi kyathĩnĩ kya kwambĩĩa ndũnyũ na mĩkalĩle ya athũkũmi. Nĩwawetaa kana athũkũmi vaa nthĩ ya Kenya nĩ avinyĩĩe nĩ koti mwingĩ ũla silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩimatila nthĩnĩ wa mĩsaala yoo, na vala wamakũlya ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, meke mawalyũku ma ũtongoi ta nzĩa ĩmwe ya ũtũngĩĩa ũkwati woo. I want to tell the Kenyan workers this morning that the fate of your payslip rests squarely in your hands. You will have an opportunity next year to participate in reclaiming the dignity of your payslip. I want to ask all Kenyan workers, all payslip holders, to ensure they have registered as a voter and they have influenced and persuaded two others to do the same. Gachagua nĩwaweta kana athũkũmi ma nthĩ ya Kenya nĩ mbee wa milioni 10, na yu mena ĩvuso ya kwĩnũkya silikalĩ ya President William Ruto na kwaĩlya ũnĩ woo. The court of the Kenyan worker, you cannot continue crying as if you are helpless. You are not. Much as you are suffering, much as you are suffering indignity, much as you feel suffocated, you have a chance in another 14, 15 months to be an active participant in deciding your own fate. Gachagua yĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa kyama kĩnene kya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU, na kĩla kĩtongoew'e nĩ Francis Atwoli, aiweta kana ona kũtw'ĩka silikalĩ nĩvinyĩte athũkũmi, Atwoli ethĩĩtwe aimĩkathĩĩa. The Atwolis of this world are a disgrace to the Kenyan worker. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. My proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers, so that workers have a choice. They don't have to be in court. I want to urge you to start forming that body. I know William Ruto, through the Registrar of Trade Unions, will frustrate the registration of that organization. Next year, in October, when we are in office, we shall register the new organization that will champion the interest of the Kenyan worker. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti nĩwatongoesya mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kwaĩlya ũiiti kwĩvo kwambĩlĩĩlw'a kwa kũnyaĩĩkya mashine sya ũiiti masivitalĩnĩ onthe ma level 3 na 4, vamwe na sivitalĩ wa Matuu ũla ũendee na kwaĩlw'a ũvike kĩwango kya level 5. Aineena nĩwaelesya kana nũkũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na kũĩkĩĩthya mathĩna ala manekũmbĩla ene nthĩ ta kũkosa ndawa nĩmathĩnĩkĩwa masivitalĩnĩ. Daniel Mwongele na maũvoo. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mwakonĩ wa White House, vala mbeenĩ anatwaĩĩsya ndambũka sivitalĩ wa Machakos Level 5 kwĩsya ũthũkũmi wa mũtambo mweũ wa CT scan, na katĩ wa maũndũ angĩ ma ũiiti, nĩwaelesya kana kuma oosa kĩvĩla nĩwĩkĩte mawalany'o ma kwĩanĩa ma kwaĩlya ũiiti. Na namina ũlika ũu, nĩnaendie ũtembea masivitalĩnĩ maitũ. O na kũlika masivitalĩnĩ nthĩnĩ vaĩ thĩna, nũndũ masivitalĩ manyungaa pyũ na maĩ na kĩko pyũ. O na mochari ndwaĩ ũũngama nza. Na yu ndikũlya-ĩ, andũ maitũ mekalaa ata kũilyĩ ũu? Ĩla noonie kĩu ta nĩ mama, nambĩĩsye o na step nini. Number one, twamba ũthesya, kũthee. O na kembwa kũilyĩ ata, twathesya. Twathesya, twasya tũsenzye itanda, tũsenzye bed sheets, tũthooe laundry machines, twĩke syĩndũ mbingĩ, mochari tũseũvye, na twaseũvya. Kwoou andũ maitũ ma Masakũ, nĩenda ũmwĩa, vaa Masakũ, ithyĩ tũiũsyoka ĩtina. O ĩvindanĩ yu, nĩwaelesya kana maũndũ ma ũiiti nĩmaendee na kũlũngwa sivitalĩ ya Machakos Level 5 na sivitalĩ ila ingĩ isionĩ sya ndũanĩ. Yes, twĩ o na safarĩ ndaasa ya ũthi. Navĩndũa syĩndũ mbingĩ, o na maiko. Andũ maitũ sivitalĩ nene ta ĩno, andũ maitũ manauawa na ngũ. I have the state of the art kitchen which I'll be launching. Ndakĩtalĩ syakwa nasyongela mbesa, nurse syakwa nasyongela mbesa, na clinical officers, andũ aa manathũkũmaa me avinyĩĩe. Ũu ũko ĩvindanĩ ĩla kwĩ ũmũnthĩ wambĩlĩĩlya walany'o wa kũnyaĩĩkya mashini ila siũtwawa masivitalĩnĩ ma level 2, ma level 3 na 4, na sivitalĩnĩ wa Matuu ũla ũendee na kwambatangw'a ũvike kĩwango kya level 5, na ila siũtetheesya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti. Yuyu nĩmwona nĩtaete machines vava. Machines ila ona vava, machines ila syĩ Masakũ, ũsyĩthĩa Aga Khan, ũkasyĩthĩa Nairobi Hospital, ona Kenyatta, machine imwe twĩ nasyo vaa Kenyatta mai nasyo. Kũthimwa nthakame, mwambĩĩsye ũthimwa syĩndũ syonthe kuma level 3. Machine syĩtwawa kũu, wĩthĩe lab sitũ syĩ kũu. Aa no amwe katĩ wa maoni ala maendee na ũkũnwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwaĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩ wa Machakos Level 5, nĩ kenda kwaĩlya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ nginya sivitalĩnĩ nene sya referral. Machine ĩla ya mbee ya CT scan twaĩ nayo vava yaĩ ya slides 16. Twauma vau twa upgrade to slides 64. Twauma 64 yu twĩ 128, which means machine ĩno twĩ nayo vava no ĩthũkũme andũ 100 kwa mũthenya. Isu ingĩ nathũkũmaa andũ 10 na 10 to 15 kwa mũthenya. Na machine ithi taete vava, maintenance yĩvo. Ti ũndũ ũnoka ũkewa machine nĩyĩkie ata, nĩyanangĩkie. Na program yakwa ya mbee, nĩamba kũ-equip theatre 10. Theatre 10 nthĩnĩ wa county government ya Masakũ, na lab 10. Ĩsu nĩ phase one. Phase two, nĩsyoka nĩ equip theatre ingĩ thanthatũ na laboratories ingĩ 20. Kũu nĩ kũla kũ devolve health, kũtwaa health vakuvĩ na andũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Kanya na maũvoo asu nĩ kana kĩeleelonĩ kya ũthĩnĩkĩa wingĩ wa mawau ala matakwatanaw'a, ngwatanĩo ya makanisa NCCK yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ. Makanisa nĩmambĩĩa kũvundĩw'a vata wa mĩĩle mĩseo. Ĩseso yĩĩ yolotete kũmanyĩsya aĩkĩĩi kwosa atũa sya tene kũsũvĩa ũima woo wa mwĩĩ kwĩsĩla malĩu ala meũtũmĩa kĩla mũthenya. Wĩtano ũyũ wĩũka kavindanĩ kaa mawau me kĩvathũkany'o maendee kumbũka kĩla mũthenya. Mũvũvũano mũvyũ ũikũsĩĩwa kũkonĩa ũsũvĩĩku wa malĩu na ndawa kana chemicals ila siũtũmĩka kũsyaĩthya malĩu aya. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Atongoi aa ma ndĩni maineena nĩmathingĩlĩla vata wa kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na athaithi kĩthitonĩ kya kũkitana na wongeleku wa mawau aa ala matakwatanaw'a. Kunayo maradhi mengi ambayo sio ya kuambukiza ama NCDs, non-communicable diseases, na magonjwa haya huwa yanatokana na unhealthy dieting. Tunaposema unhealthy dieting, tunamaanisha ya kwamba vyakula tunavyovila kwa sasa ama vinywaji labda vina virutubishi. Ninaposema virutubishi ni zile nutrients. Labda zina virutubishi ambavyo vimezidi kiasi, na ni vibaya, maana tukila zita cause damage katika miili yetu. Hizo virutubishi ambavyo navitaja, moja ni chakula ama kinywaji chochote kile ambacho kimezidisha idadi ya chumvi, idadi ya mafuta, idadi ya sukari, na pia tena tunasema ya kwamba tunafaa kufanya physical exercise, ufanye mazoezi ili usije ukawa overweight na mwishowe ikaendelea mpaka ukawa obese. Bwana Yesu asifiwe. Atongoi aa angĩ maiweta vena vata wa mĩtũkĩ wa kũthingĩlĩla mĩĩle mĩseo, kũu maiweta mĩtindo ya mĩkalĩle nĩkyangĩaa mũno kũendeea kwa mawau aa me mũisyo. Kuna haya magonjwa ambayo yanakuja, kuna kisukari. Kisukari ni diabetes. Kuna madhara mengine kama cancers. Cancers ni saratani za kila aina, siku hizi zimejaa, ambazo zinaletwa na vile tunavyokula vyakula visivyofaa. Maana hizo virutubishi vikiingia mwilini kwa wingi ama visivyofaa, basi vinaleta madhara. Ukiwa mwangalifu vizuri sana, utaweza kuepuka madhara yanayokuja, magonjwa na hata gharama ile ambayo itaingia wakati unaye mgonjwa. Na nina uhakika kwamba kama uko hapa kanisani na una mgonjwa nyumbani ambaye anaugua sana, hauwezi kuabudu kwa amani. Kwĩanana namo nĩ kana kanisa wĩna na vata kũsomethya ene nthĩ na kũthingĩlĩla maũalyũku ma mĩkalĩle ala meũtetheesya kũola kũkwatanw'a kwa mathĩna na mawau asu. Na kuna wale wazazi wako na watoto wachanga, ningewahimiza kama wangepatia watoto wao chakula halisi ambacho kinatoka kwa mashamba yetu. Mara nyingi tumeona hata wazazi wakija na watoto kanisani, unaangalia kile chakula mzazi amebebea mtoto, unamhurumia. Na mzazi nyumbani ameacha, kuna mihogo, kuna viazi vitamu, kuna ndizi, na hivyo ndivyo vyakula asili ambavyo tunapaswa kuanzia watoto wetu ili wawe na afya nzuri. Vyakula vingi vile wazazi wa siku hizi wanatumia ni vile tayari vishatayarishwa na mara nyingi havina yale madini muhimu kwa miili ya watoto. Mtoto akipewa chakula ambacho kina madini asili, inamsaidia kuwa na mwili ambao una nguvu, unaweza kujizuia kutokana na magonjwa yanayopata watoto wachanga. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kania na maũvoo asu nĩ kana President William Ruto nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo ndũmu katĩ ya nthĩ ya Kenya na nthĩ ya Tanzania, aikany'a maũneeni ala makonetye mathooa ma mauta katĩ katĩ wa nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua. Nĩwasya kana ngwatanĩo ya nthĩ ii ta wĩthĩĩtwe ũivĩngĩĩswa nĩ makaũ katĩ wa maũndũ angĩ, ayasya kĩĩ ta kĩminĩte kwananga masoko na ũkwati wa nthĩ ii. Nĩwatũmĩa ĩvinda yĩĩ kũlilikana atongoi ta Julius Nyerere na Jomo Kenyatta, ala maĩ na woni wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua yĩũngamĩte mĩsinginĩ ya ũũmwe vandũ va kwĩtenga. Titus Makowe na maũvoo. William Ruto nĩwenda Akenya o ũndũ ũmwe na Atanzania kũeka kwonana ta asindani, ĩndĩ vandũ vake kũkwatana, aiweta kana kũsindana o ũndũ ũmwe na kũlea kũĩkĩĩana ta kũkwonzya ũkwati wa ĩlembeta, o ũndũ ũmwe na kwaany'a Africa yumĩlonĩ wa sua. The time has come for our generation to move beyond incremental progress towards decisive integration. Because our biggest barrier is not infrastructure or policy, it is the quiet mistrust that pervades our relations. That suspicion has cost us time, opportunity, and prosperity, and we can no longer afford it. Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana ũtandĩthya wa vamwe na ngwatanĩo ya kĩũkwati ta kũkwata mbau mĩlati ya Tanga na kũsyaĩthya viasala, aiweta maendeeo ma nthĩ ĩmwe ta ũunĩko kwa nthĩ ĩla ĩngĩ, na vala waweta kana wongeleku wa viasala na ũtandĩthya katĩ wa nthĩ ii ilĩ ta ũkũsĩ wa kĩla ũkũweta. Unity remains our greatest leverage. When Africa speaks with one voice, reform ceases to be a request and becomes an inevitability. Continental instruments such as the Africa Continental Free Trade Area are already demonstrating what is possible when we act together. We must now match that ambition with institutions and financial systems that enable progress rather than obstruct it. From strengthening regional and continental institutions to reshaping global finance and governance, the path forward is clear. We cannot build prosperity in isolation. We cannot secure progress alone. We cannot shape the future while divided. We must build it together, deliberately, systematically, and with unwavering resolve. O ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana kwaĩlya vyũ ngwatanĩo ya Africa ya umĩlonĩ wa sua kwĩsĩla maũndũnĩ ala matonya kũendeesya mathayũ, viasala na ngwatanĩo nĩ sya vata nthĩnĩ wa kũkitana na mawĩto ta ũkya, kũete mawĩa, vamwe na kũseũvya myanya ya aamũika. Maadui wetu sio wa Kenya. Maadui wetu sio wa Tanzania. Maadui wetu, maadui wetu ni ukosefu wa kazi na umaskini. Ndugu wa Tanzania, Wakenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. Tũtũnga nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ na yĩkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana athũkũmi navinyĩĩe kĩmĩsala. Twambĩĩa na ũtũmani wa ngalĩkonĩ ya 23915 ya mũndũ ũkwĩtwa Sifuna Junior wa Kaiti Kĩlũngũ Kalongo, kana wenda etwa Peter Mboya. Easya Mũtongoi TV yĩ mũno mbesa, syo mbesa ila athũkũmi matilawa sya nyũmba maikwata kwĩsĩla va? Ruto asũngĩe. Ũla ũkololosya maisha ma Kenya no Doctor Kalonzo ta mũsumbĩ 2027 ena timu yake. Twambĩĩe na upcoming MP Thomas Mutisya Musau Kaiti, Gachagua, Matiang'i na angĩ aingĩ. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwasya etawa Mũlwa Mũsyoka Y7G easya navinyĩĩe vyũ one term. Na ĩndĩ asu nĩmo, kana nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala manenganĩtwe nthĩnĩ ya ngalĩkonĩ sya 23915 na ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩtwĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ sya Facebook. Ndũkathi vaasa. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. O ũndũ ĩvinda ĩvĩndũkĩte, now'o mĩĩle na mĩkalĩle yitũ ĩvĩndũkĩte. Mowau namo yu mayũsa kũathĩka kuma mũtambũko, sukalĩ, mowau ma ũsyai, na nzĩa ya mwana na angĩ maingĩ nĩmekathĩĩie. Ĩndĩ ndũkemakĩe, nũndũ Doctor Kitusawa na Nature Vital Wellness Center nĩmekĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩwakwata ũvosyo. Ndawa sitũ nĩ natural, syĩyingwa side effects, nĩ mbĩkĩe ũkunĩkĩli na ikathianwa. Tũyĩũkũkimĩa mĩtĩ, thokea kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, wĩkwatĩe ũiiti kwĩ tene, kwona ndakĩtalĩ na kũthimwa nĩ mana. Ĩĩ, ndũkũĩva kĩndũ. Machakos, twĩ Asante House, first floor, opposite Soso Center. Mombasa Road, twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ Kiamba Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ Rubis Petrol Station. Emali Town, twĩ va Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Syĩko sya kaũ katĩ wa ene nthĩ na nyamũ kauntinĩ ya Kitui nĩsyendee kwĩkinyĩa na kũete wia katĩkatĩ wa ene nthĩ na wasyo wa malĩ yoo. Wĩtano ũyumw'a wa kũmantha nzĩa ĩngĩ ya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa kũsũvĩa ene nthĩ na nyamũ kĩsionĩ kĩĩ. Kavindanĩ kau, Doctor Justus Nyamu, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩsese kya Elephant Neighbors Center, nĩwaete wĩkwatyo mũnene ĩtina wa kwambĩlĩlya kambeini ya kũvundĩsya ene nthĩ ũndũ matonya kwĩkalany'a na nyamũ sya kĩthekanĩ na kumana vyũ na kũsyũaa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Nyamu nĩwathingĩlĩĩla vata wa atongoi ma ndũanĩ na mũno makivũ kũmatetheesya andũ ala avinyĩĩe nĩ kana maatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana matonye kũĩvwa yĩla maũmĩw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Awamu ya 19, Syĩko sya ithokoo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ ya Kitui no siendee na kwananga mĩkalĩle ya aingĩ, vala amwe makwatĩte asara nene mũno kumana na mavithũkĩa ma kĩla ĩvinda. Kĩĩ kĩothothea matambya mana kwoswa, vala director wa ikundi ya Elephant Center, Doctor Justus Nyamu, na ũla wĩthĩĩtwe aitetea vanene kũawa kwa nyamũ sya kĩthekanĩ wavika kauntinĩ ya Kitui, isionĩ ila syĩthĩĩtwe ene nthĩ maivithũkĩwa nyamũ sya kĩthekanĩ, kũmanenge maũtao ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩkala na nyamũ sya kĩthekanĩ. Tumekuwa kwenye kaunti hii na tumefanya vikao kule maeneo ya Mutha, maeneo ya Kanziku, maeneo ya Ikutha, maeneo ya Mtomo, Voo, Zombe, na leo hii tunaondoka mjini hapa tukielekea maeneo ya Mwingi, na tutakuwa na vituo kadhaa tutakuwa tunasimama. Changamoto zile ziko hapa, nimeona ni watu kutoelewa mambo mengi. Kutoelewa, na ndio sasa mtu anaona anaongea jambo lakini ni sababu halijui. Ninajua ya kwamba tuna wenzetu Kenya Wildlife Service ambao hawako kona zote, na ndiposa sasa tuko pamoja na ofisi ya County Commissioner ambao kuna machifu kule nje, na wote ndio wamehusika kwenye masuala ya mtu akiumizwa na ndovu, shamba likiliwa, anaripoti kwa chief, na hizi zote zinakuja kwa ofisi ya chairman ambaye ni chairman wa County Compensation Committee. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, Doctor Nyamu nĩwamathuthya ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte makwata ũkũno wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ matekwosa matambya ma kũsyũaa, vala wakũlya makivu kũtetheesya ene nthĩ kũatĩĩa mĩtalatala ĩsu no kana makwate haki. Tunawahimiza ya kwamba wajue jinsi ya kuripoti, sababu wengi wameumia, wameumizwa, lakini hawajui jinsi ya kupeana taarifa hizi. Kwa hiyo, hii ni safari ambayo inakamilika mwezi unaokuja, tarehe 8 kule maeneo ya Kilifi. Tutakuwa tumetembea zaidi ya kilomita 1,300 kwa siku 56. Kwa ũvande wake, County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũĩ nĩwamaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũĩva ala makwata asara kwĩsĩla kũvamĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Nikubali kwamba kuna uchokozi kati ya binadamu na wanyama, sana sana ndovu. Kivipi? Saa zingine sisi wenyewe tunaingia makazi ya ndovu, tunamsumbua kule, naye ndovu anaingia makazi yetu, anakuja kutusumbua pande ingine. Tuko na ujuzi wa kurudisha na tuko na support ya KWS ili kuweza kuwasimamia, ni kufikisha ujumbe kwa kituo cha polisi ambacho kiko karibu, badala ya kuua yule ndovu kwa sababu amefanya madhara tayari, na serikali itasimamia hayo madhara kama kwa kweli shamba lako limeharibiwa ama kuna mtu amedhurika kwa sababu ya hali hiyo, lakini isije ikawa wewe sasa ndio umeingia mbugani, kwa sababu mbugani kule kuweza kulipwa ama kuridhiwa itakuwa ngumu. Mbũĩ nũmya wĩtano kwĩ ene nthĩ kũkwatĩanĩa na ũtawala kumya maũvoo ma w'o na kwa ĩvinda ĩla mavithũkĩwa no kana maũndũ ma ndĩvi mambĩĩsye na kũtata kũola kaũ katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Kwa hivyo natoa mwito kwa watu wa Kitui. Hizi game reserve mbili kuna vile tunaweza kuzitumia na iwe tunafaidika kwa kupata watalii wanaacha donge nono katika county government yetu, na pia tuwe tuna misimu ambayo tunaweza kuingiza ng'ombe zetu na wale wanyama wengine kule na kulisha, na tukiendelea na juhudi za uhifadhi. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya magavana kwĩsĩla kwĩ mũũngamĩi woo Mary Mwiti vamwe na magavana kauta nĩmaendee kũkũlya komitii ya ũseũvya wa mĩao mbungenĩ ya Senate ĩla ũtongoew'e nĩ seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya yĩkĩĩthye kũkunĩkĩlwa nesa kwa mwĩw'ano wa silikalĩ sya kaunti na ila nene sya mwaka ũyũ na ũla ũvikĩtw'e mbee wa Senate nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi. Kwĩanana na Gataya nĩ kana mavinda maingĩ makaunti na silikalĩ nene nĩsyĩthĩĩtwe iyĩsĩla maũmũ ĩla siũthũkũma, ĩndĩ mĩao ĩĩ yakunĩkĩlwa nĩkũnengane ũsũngĩo wa mathĩna aya. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na nzama ya mangavana va Kenya, ĩla ĩtongoew'e nĩ CEO wa nzama ĩno, Mary Mwiti, nĩ kana ve vata nzama ya Senate ĩkunĩkĩle na kĩnthĩnĩ mawendekethyo ala mekĩtwe vo ma kwĩkĩa wĩw'ano mwaĩlu katĩkatĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ sya mĩtiũko, na kũthiana mũno vamwe na kũsyokea na kũnengeleelya ene nthĩ manengane mawoni moo ĩũlũ wa mawalany'o kana mĩao ĩla yĩkĩtwe vo ya kwaĩlya ũthũkũmi ũyũ. As the chair has put it clearly, that would be requesting that this be shelved to allow for wider consultation and allow for the passage of the legislation so that most of the things will then get effect, and in that, then we'll be doing regulations to give effect to the act that is already passed. If we can defer until the law is passed, then we can do public participation on the new regulations and everything will be okay. The law provides that the cabinet secretary responsible for matters relating to intergovernmental sector must be the one responsible for forwarding the regulations to this committee, and therefore there had to be an executive order or an authority assigning the PCS for this purpose to draft and forward the regulations to the Senate. So we request that there is need for fresh public participation for purposes of getting wider public representation. Kwĩanana na Seneta Mwenda Gataya, nĩ kana kuma silikalĩ sya mĩtiũko ila syũkie, vayaĩsa ĩthĩwa na mĩao kana mĩtalatala myaĩlu ya kwaĩlya ũthũkũmi, na vethĩtwe na ũvĩngĩsĩku mwingĩ kana mũvĩtũkano katĩ wa silikalĩ sya katĩ na silikalĩ sya mĩtiũko. Kwa sababu za zile sheria ambazo zinaleta uhusiano ama utendakazi kati ya serikali kuu na serikali za ugatuzi. Na ni sheria ambazo zinahitajika sana, kwa sababu kwa muda mrefu tangu tupate ugatuzi hatujakuwa na hizo sheria. Tumekuwa na mitafaruku mingi sana ya utendakazi kati ya magavana na serikali kuu. O ĩngĩ, Mwenda aendee na ũweta kana mangavana methĩtwe na ĩvinda yũmũ ĩla me isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa mate na ũthasyo wa ũthũkũma mawĩa amwe ala me ungu wa silikalĩ ya katĩ, o na kwĩthĩwa mwene nthĩ ayenda ũthũkũmwa na mĩao kana mĩtalatala ĩno ĩthĩwa ĩitetheesya kworolosya maũndũ amwe ta aya. Gavana ambao ni watu ambao wako mashinani wanapata changamoto sana, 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 kwa sababu kuna zile huduma ambazo zimefanyiwa ugatuzi. Tuseme kama ukulima, tuseme kama afya, sana sana ukiona kama mambo ya elimu, utapata kwamba gavana amepata, maybe daraja imeporwa, imeng'olewa na upepo. Kuna pahali ambapo watoto wanasoma chini ya miti, na gavana hana nafasi ya kutengeneza ile kazi, kwa sababu ile ni kazi ya serikali kuu. Kwa hivyo, tunataka kuleta zile sheria ambazo zinaleta uhusiano na uwiano mzuri ambao hakutakuwa na mikinzano kati ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi ambao ni serikali zetu za kaunti. Mũtongoi TV, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yatũvikya mwendonĩ wa saa 3:37, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Teresia Mwende, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.